Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗ паян ытти чухнехинчен тен хӗрӳрех те иртрӗ пулас. Кун йӗркинчи пӗрремӗш ыйту тӗлӗшпе тивӗҫлӗ йышӑну тумашкӑн кӑна депутатсене 2 сехет ытла кирлӗ пулчӗ. Конституцине улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ вӑл. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусем пӗр пӗтӗмӗшле тавлашу хирӗҫӳ ҫуратмассине депутатсенчен нумайӑшӗ малтанах пӗлетчӗ-тӗр. Анчах та пӗрремӗш ыйту Чӑваш Республикин тӗп саккунне Конституцине улшӑнусем кӗртесси ҫинче халӑх тарҫисем такӑнасси куҫкӗретехчӗ. Улшӑнусем пурте федерацин паян вӑйра тӑракан саккунӗсенчи ҫӗнӗлӗхсемпе ҫыхӑннӑ. Йӗрки ҫапла ҫӳлте йышӑннӑ пулсан кунтисен те саккунсен хирӗҫӳлӗхне пӗтермешкӗн тивӗҫлӗ улшӑнусем кӗртмелле. Пурне те хумхантараканни Раҫҫей Федерацийӗн вӗрентӳ ҫинчен калакан саккун. Унти улшӑнусем пирӗн Конституцин 40-мӗш статйине ҫӗнетме ыйтаҫҫӗ. Ҫавна кура патшалӑх шкул умӗнхи, пӗтӗмӗшле тӗп тата вӑтам професси вӗрентӗвӗ тӳлевсӗр пулать тесе шантарать. Оппозици вӑйӗсен шухӑш-кӑмӑлне палӑртакан депутатсене ку сисчӗвлентерчӗ. Мӗншӗн ку списокра пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ тухса ӳкнӗ? Апла малашне 10-мӗш, 11-мӗш класра вӗреннӗшӗн тӳлемелле пулса тухать. Ыйтӑва республикӑн вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов уҫӑмлатрӗ. Хумханма сӑлтав пачах та ҫук терӗ вӑл. Патшалӑхӑн вӗрентӳ стандарчӗпе килӗшӳллӗн шкулта малашне те тӳлевсӗр вӗрентӗҫ. Ҫав шутра 10-мӗш, 11-мӗш классенче те. Пӗлтӗрхи май уйӑхӗнче парламентарисем пӗр саслӑ пулса Чӑваш Конституцийӗнчен патшалӑх сӑмаха кӑларма йышӑннӑччӗ. Паян хӑш-пӗр депутат ҫав ыйту патне таврӑнса тӗп саккуна патшалӑх ӑнлава каялла тавӑрма чӗнсе каларӗ. Каллех тавлашу пуҫланчӗ. Ку ыйтура пӑнчӑ лартаканни Петр Краснов депутат пулчӗ темелле-тӗр. Раҫҫей Конституцийӗнче ҫӗршыв субъекчӗсен тӗлӗшпе патшалӑх ӑнлава пайӑррӑн палӑртса хӑварни те ҫителӗклӗ терӗ вӑл. Историн паянхи тапхӑрӗшӗн пӗлтерӗшне ҫухатнине кура пирӗн ун пирки тавлашмалла мар, хамӑр республикӑн тӗреклетессишӗн тӑрӑшмалла, палӑртрӗ Петр Степанович. Яланхиллех ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче республика бюджетне улшӑнусемпе хушӑмсем кӗртеҫҫӗ. Ку вӑл пирӗн пурнӑҫа тытса тӑмашкӑн хушма укҫа тупӑннипе ҫыхӑннӑ. Хальхинче те кӑҫалхи бюджет татах та хулӑмланмалла. Вӑл кӑтартать ҫавна пӗрремӗш ӗнтӗ экономика лайӑхлани, пирӗн хамӑр пуҫтарнӑ налуксем мӗне ӳсни. Бюджет пуянланать миллиард ытла сумма палӑртнӑ эпир. И ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ расход тумалли статьясенче 4 миллиард ытла хушнӑ. Дефицит бюджетӑн тӑват хут хӑпарать. Эпир шутлатпӑр, хӑрама кирлӗ мар. Экономика ӗҫлет. Экономика пӗтӗм енӗпе экономистсем шутланӑ. Эпир ҫак укҫана хамӑр ӗҫлесе илмелле. Ну, палӑртмалла ҫавна пирӗн ҫак дефицита хуплас тесессӗн пурин те пӗрле кар тӑрса лайӑх ӗҫлемелле. Ҫак хушма укҫа ӑҫта каять? Хушма укҫа нумай каять. Бюджетный бюджетра ӗҫлекен ҫынсене ӗҫ укҫине хӑпартмашкӑн. Кӑҫал пӗрремӗш хут ҫавӑн пек ҫӗнӗ улшӑну ял тытӑмӗсен пуҫлӑхӗсен ӗҫ укҫине хӑпартмашкӑн ҫак статьяпалан 500 миллион ытла укҫа палӑрса хунӑ. Паллах, вӑл каять ял поселенисене. Паллах, вӑл палӑртать ҫавна, что ял поселени пуҫлӑхӗсен тата та тимлӗрех, лайӑхрах ӗҫлемелле тенине. Вырӑнти лайӑхлатмалла тесе. Сессире республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ ытти ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ, тивӗҫлӗ йышӑнусем турӗҫ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.